nene biro binde byangu kwalina se omurubiri tubwa basane chikosori twaraberenga kintambe tutanya gochera sembeo asebi tangu bitarenge kunyarikana nandake egwatekani buna chidi oko enchechira somotimoko ngorenge ngeli omwali twarochanete nae omwancho murigerere ito radio buno 2.0 FM ne season elia naende ngorenge ngabono toiranire naende gokwendera okoretera omurubiri ogwo basane chikosori okore tukereri tukanyuma tatu chakera chinsa 10 ngongo Geoffrey gokwariganyo nyembono kulire feed egento ngosaba yoko mwancho murigereria nyara ko etasa mutando ito o YouTube onyare go subscribe o like naende unabogonya gotiga comment yao gabuna go share na inyare go ikera banta bange kigima bunenjere moyo kwene kibunango kinatora subu amonche gongoro kwa Geoffrey ngongo gokwarigani kigima ngomanyie anda ketora kwa na chikosori cheito mune bintu bya bere biko basenga kientambe sana korutwa gatiganete amangeni meta ateka agusa atekire ndo wate amamerani school secondary tukatwara amamerani ya chan boigo chiligi au chirani nane mono kurwa sense media bolaya nigongo kwali ni mwanchumo ligereri o radio vuna 2.0 FM nyara go subscribe gabu tokonyara gusuka so obuwa mokigima mwanchumo tegereri kurutwa gatiganete gaiga amamerani school secondary na chetaga baga kwirana amangi na nyarita gokorekana sama merene chikosori chisugo cha secondary ne monese tamu ya kabere chinga kichitimo hime na sequence ito ya Kenya ane monongo kwa na mamerani okuru haga chagete kuru asebirengo bichi sub county haga so ase ebirengo vie county oikera ebirengo bya regionals haga so ase birengo viense ito ya Kenya na boigo sorongorwa Africa ya mocha iyo ikobwango igo mweli aseka gichi kibire chetire nigo omwancho motigere na manga gosomorigereria na manga nyarite kwateka senseme ye chigosori ande mone school secondary chinga gichitimo hime na sequence ito ya Kenya charekanete kokori bia sama merene ye school secondary ase ebirengo bie county toroche etimu ne ya ungicha ke konyara kobugori bunyango bwe county ya Kisii asama merani school secondary asomwa ko yiga chinga kibaba ingerte timu elia sameta penalty komi sekianda ase finali ya irore twasegeti ye chigosori kyagusi ase obo sobo katakati bo mutenyo gatano nalimo chinga kitimu yongicha na chirete libagalia benelio kwenda ase birengo bia regionals korinda se birenge bia regionals skuru iyo yongicha tete kanyara bu yego stadio ko libia sama merani yase ye ikorite minno yase aserombe ya bekiri na ndake gotakori bia sama merani ga kolengani ngobuna kurwa sense moye mopira bwa mura asorongo rwausi timu njikolete kuya ga kolengani wana bana banyeruka abungolengi begetase ensemo ye semi final skuru ngo kwanda ya mobamba ya nyarto korwa semi final chi abana bwa abanyeruka asebirengo bia regionals kurwa sorongo rwanyanza esukuru ya abamura ya gai nero ya reto ko babanyangongo chinga kiaso etesebirengo bia nationals nabigo sensemo ya abanyaruka esukuru ne ya kobala ekarari ko babanyangongo ba omupiro igwa bana abanyaruka egatire gasoa sebirengo bia nationals na tokarra enjara bimbugeti heribera rese county ya Kakamega chinga kichitimo gokwana esukuru buneria highway ya barenga abanyangongo bo mwakoria chinga kiesukuru bayo kuru asorongo rwanyanze esukuru ya gai ya tireto cha sama merani ali ya ebirenge byo bya national singa kibege sukuru ngokwanera ya bamura ya Kiringari no yarengi kuru centro ngokwane sukuru ne ya Garissa high kuru northeastern esukuru kurwa na sorogongo rwa eastern ngokwane sukuru ya Mbiru high igati sukuru tine chinyike karaneta sama merani yo otari kweba abanyangongo haba burtu binyangongo bumwa ko ige sukuru ya St Joseph's Kitale tokarigire mamerani una korekanete mwancho mo ligereri agakorekana senchirere ya lengengi ya kigima sechiti muchar kanete korokingo yebirengo beigoro kwa na chisukuro una esukuru ya musingu yo okoranga nainde sentunda yende gesi unkialenga sensema yabo na ndase baikoliwa se finali ya ebirengo bya nationals ne sukuru ya St Joseph's Kitale asiba bakulite golea maso se finali ya gosorete kwa segeti kya Mumias Sports Complex ase county ne ya Kakamega hobo gatakatibu potenyo gatano na kabere ebi mina nembi aterebe gaswasa rongorwa Africa ya mocha se entunde igabi alikani women's ya Kenya boy gase county ya Kakamega chinga kichitemo kurwa sense buneri ya Rwanda Burundi ense ya Tanzania Buganda mona Kenya chiabonta tente aso bugamo bunenchire moyo kwaligani ya mamerani gose yugo ikanasa mamerani yo
akorekanete ase ekaunti ya Kakamega aera ase ekagechi kibiri chietire chingaki nonyenabo abaganda barekanete nandi gotwingira ase entunda yende chingaki engoyo y'abana banyaruka yachite ase enseme iyo boigo ensemo y'abamura esukuru ya Bukedea ekaye kore timu ya Musingu chigoli bere ase ya mase finali ya gosoretibwe ase geti gia Kakamega kobeka ensemo mwancho murigeria yo ye chigosorete school che secondary na kobekeri sanda ke ase chikuma chukuru na konia bagosori mensi ya Kenya ligi ya nensi ya Kenya hamonili ya National Super League nchira somo timoko na bago chitimo au charaka ne ko kiganga yoko ligi ya bagosori barachie go saba gosori baranyare ko swase chikambye chikuna nchira miyo gotini bikosi byabo bosibwe season ni mwaka bwe chirube na 20 na isano mwaka bwe chirube na 20 na isano nemo chitimo au charekane koligia obokolere bwa bagosori abange bunenchire monyo gotinge bikosi byabo twara chitimo au njibegete chikambya chinsemo chinyinge se chiaba chiko beka chikambe bunenchire monyo kwetielia bosibwe season yenya ngoko ne klabu ya Shabana ekiwe kebegete kambe mensi ya Buganda bunenchire monyo kwetielia bosibwe season yenya chinga kinonya nabo kiarekane kwerobeli sana bosibwe season yenya nyorunga litukole Jumapili yero bosi klabu ya Shabana ngechi gotwara lituko le klabu ekyo limanyikete mna Shabana Day asigeti ngechi gosorikia gusi chinga kira cyo kelio ni klabu kurwa sensi ya Tanzania klabu ya Bamba Jiji asomosagani okabira se kambi klabu ya Shabana omogosori ngo kwanera mati utegesi asogetaga so se klabu ya Bamba Jiji na ende agochikwera na nkabune nchire ya moyo kwaliga ni gungara kine nyolenga asigeti ngechi gosorikia gusi negative biti annemono wi bugata masikani kigima annemona singo yense ya Kenya ekolenga ningo buna gosolite liko korworo igoli tukuli Jumapili klabu ya Shabana ikabata litukoli nene kegima ndio gochia kobaaliania wasiku aliga nditukeliyo dia Shabana Day igo ebirabu au mwancho moligere limbika saine kwe robelia bosibwe season yenya ebirabu mbero byaletera abagosoli abayambire byakora moncho lia sebinto au bunenchire moyo koligia obokolia sobotenelio buya chinga kibone klabu buna kerikia kormaya nkia monyora homwegelio omoya uyura chuko kere klabu ekyo maiga sinisa imiki kosa kokura se klabu ekyo chinga kibone klabu ekibo igo kia nyora bokole bumo hi boro wensi ya Ghana ongo kwa no mwegeri Charles Konoro yoso se klabu ekyo kia gormaya unenchire yamo yoko ganda kogetire klabu ekyo bosibwe sisi ninya chinga kinonya na bokega sene kwerobelia bosio bwe sisi ninya mwaka bwe chiruguna mongebere na isano na merongebere na isano nemo omogosari gosomwegere yo Charles Konor nigo atebere buna ekanga ya no koleta enjere nyiyo ko gosori emekla bekyo kya Gormaya niga ya kwana iga chinga kimwegere yo akira club kya ekyo kya Gormaya ikendi yaita gogosari kemenoge kebosani asigi agikore club ne kya Muranga Silchigoli hinye seyemo sekemenoge kebosani kya gosori wa segeti kya gya Sente Spesting Park sensemo ya Muranga chinga kibira bwe bibere byo mwana seke mina kabosani buna nchira ya moyo kwene kibuna ngoye robe libere bwe isiranu bwe ikiranu gusibwe siso ninyo mwaka bwe chiri bubere na merongebere na isano mwaka bwe chiri bube na merongebere na isano ne mabono moigede Charles Konor ni gatebere buna he club ekyo ngechiko kolibiya na nemone nkoyo yaye kera chiko gosali ni kera chiko beta bauti yake sekeli atebere buna eganka yaye no koleta na kwirani sekeli club ekyo watasa matuko amagega ime ye ekambi ye klabu kia Gor Mahia koligede ase mino bine bira cheko gosali gosebiko cheko gosali bwa ase season ye gane mono chitimu chinga kichiga sene kwe harigani gosto tepe pre season klabu ya Karubangi Sharks ase amamerani yentunde ya gatatu ya Elite Pre Season Cup ayego cha kabena bwankyo klabu ya Karubangi Sharks ngebeka ne biarane klabu ya Sofapaka ekiko kwekera bechinsa isano nebire chia mogaso chinga kibira bwebira chikuminyokania nabo igo he klabu ya Bidco United kibeka ne biarane klabu ya Nairobi United chinsa isano naisato chia mogaso boigo Korea Alhamisi getra klabu ya Sofapaka ngebeka ne biarane klabu ya Bidco kuchakira chinsa isano nebire chia mogaso chinga kibo klabu ya Nairobi United kira chikobeka na biara muni klabu ya Kariobangi Sharks se kira chiko cha kumnyakania muni klabu iko cha kira chinsa isano na isato cha mogaso
Rituko rĩa Jumamosi ikigoche club kia Nairobi United ngĩchikobekana biara mu timu ya Sofapaka bo igaseke menekio kia Elite Pre-Season Cup chinga kikira chikobekana bere wecha kire chinsi sana bere cha mugaso chinga kibe club ya Kariobangi Sharks kira chikobekana biara mu club ya Bidco se mamirania yichinga ki egeti kira chikoba kikotumika se menekira be Utalii Grounds so mucho Nairobi chinga ki Pre-Season yo ya Elite Pre-Season Cup ko chiko cha kabene timu chigasene kwe robali boy kirana na kumenye club ya Shabana boy gonke bugate eganga yugo chikokosere kemenege ke bosane mune club ya Pamba Jiji kura sensi ya Tanzania se Pre-Season ni nyorunge ligi ne se ya Kenya ya FKF Premier League Nigeria ne bene chitariki meronge bere chiomo tinyo yugo kianda sera chucha kabene season yo mwaka bwe chirube na meronge bere na isano mwaka bwe chirube na meronge bere na isano nemo se ligi nene yense ya Kenya kagiroje kumukio murumo tindi kegima ime yense ya Kenya kulike libono asobo ime birabu au byarekane ko onyora chise ichi abagosoli abange nemono se birabu binge bigasene ko ligi chise ichi abagosoli abunenchire ya moyo waiting ya bosibwe season yenye mwaka bwe chirube na meronge bere na isano nigobono ebirabu au hanemono biralibaga libimino by'iskuche secondary na hanemono konyora chise ichi abagosoli abange unenchera yamo ye ko aligania bosio we season ni mwaka bwe chirubube na marongebere na isano mwaka bwe chirubube na marongebere na isane mo mega yebi timu yesukuru ye bamura ya Butere Boys korokingo yo ye birengo bigorane mona sama mene ni birengo bya Afrika ya mocha henyorubune timu yiga nyanya wikase birenge bya Afrika ya mocha kulende nigo ya tuye libagalio ko ikasa mamene yoko ba amamene yari kwaliga ni gusobo one skuri ye umare ya Butere omo kapteni we timu yo Dennis Kikwae niko bona gasino kora megene club KFC Leopards chinga ki club ekyo kiligeti konyora ese yo mogosere yo rokingo ye birengo bigorane mona se amamene ya Afrika ya mocha aye komwelio ase county yo ya Kakamega ase kagechi kibere chietre chinga kechechyo omogosori ya Mazwir Okwara onamba igo oberega kwa yegosere timu yense ya Harambee Stars sasa mamera ni achane aye komweli tukule Jumamosi mense ya Kenya kubatana nense ya Buganda monense ya Tanzania niko mogosore ibono ngorengingi club kia Nairobi United Kenya rese yo mogosore ibende bono chinga kiara chiko so ime club ekyo kia Nairobi United ko Senai Boys bunenchire yemo yugo chiago tingia semo yegetiga tina nemo na sensemeri iyebegi unenchire yemo yugo konyi club ekolikia machibu arama ya ogo nyore sei kwa yo mogosore yo Mazwiro Kwara ime club ekyo kia Naiboy niko bono gego cha maiga ye club ekyo anemono kwero beli bosibu amamenyo ya CAF Confederations Cup enyorunge timu ya Naiboy nigo ye naturally baga century ya moyo sosa mamene yumega yoko yengere timu ya Gor Mahia chigori bera se mase final ya kosare tuwe ase kombe kia Mozart Cup wango igachinga kibono e club ekyuka Nairobi United Kenya rally baga ya bene lyo sosa mamene yo ya CAF Confederations Cup na ndingo kiendete kutingia ensemo ya ye kosi kia ebunenchire ya moyo kwa aligania bosibu season yenye na nemono ngia tirugo cha ligi ne ense ya Kenya FKF Premier League maiga yoko bugole bunyango bwa National Super League igobone club ekyo kia Nairobi United niko kigasene gwetinge kigima bosibu season yenye mwaka bwe chirubube na marongebere na isano mwaka bwe chirubube na marongebere na isano nemo niko bone Kenya re obokodi bu mogosori yo konyo kosori club ya KCB na indoba obaga gwanjo sana nabati hotel benko imense kubatekana nengo ya yebirengo bigora orokia sama merene ya chani umwaka bwe chirubube na marongebere na inye niko bono mogosori ya Serese club ya Nairobi United chinga kibono agendrete na maigiri ye club ya bunenchire ya mo yoko nganya uchase club ya na nemono ko konya kolikia machibu arama ya chinga kechecho club kia na Mathare United ya kolire okonyolese yo mosaga ni bwe timu ya Shabana omogosori Dennis Okoto yo Serese club ekyo bunenchire ya mo yoko gendra nenchara ya yoko Serese club ekyo gosoka kwa ye omogosori Dennis Okoto ngorengi ngo kogocha maiga yo mogosori gotanyira chinga kichise nene birobyo ko Serese club ya Shabana maiga ya ensemo yobosaga ni korakana gotwara obwa medio bonge korenga ni gobuna omogosori Austin Odongo niko anyare kwe guli bagali tangalio ko Serese club ya Shabana kubwatekana no manyibwa ya bwatane mono chike kyali bosibwe neti na enchera aga senego gokoli binto biaye enyorungo mogosori narangelucha seko sigeti miense ya Kenya Harambee Stars asentunne tangani chinga kyo mogosori yo aba egati abogosori baikirana ase egekosi geti miense ya Harambee Stars ya aba asacha sensemo himupiri bwengo ya mamerania chani gobono gosoka kwa yo mogosori Dennis Okoth ngorenge niko kusegetua no kuburoli bagali senedi okogosori ase gekosi ekyo kya Harambee Stars
nkore nkingo mogosore ibono gosokwa ime ya Mathare United na chuge konye klabu ya Mathare United chinga kigasene kweroberi gosibwe season yenye yo mwaka bwechiri bube na 2025 mwaka bwechiri bube na 2025 nemo ime ye klabu ya Kariobangi Sharks klabu ekyo nigo kyabekire biara SAE yo mogosore bwe klabu ya Dandora Youth okosira sense meye goalkeeper mogosore Wayne Oratha oyo sira se klabu ya Kariobangi Sharks bwe kosira se liga nense ya Kenya ya Harambee ya FKF chinga kimogosore yibono agochiko so ase klabu ya Kariobangi Sharks bune njira yameyo kwende neganga yaye iyo kogosorie enkoyo ime yense boigo klabu kia Mathare kia Mathare United kia bekire gose klabu kia Mathare United ningo kia nyorese iyo mogosori oskosire sensemo yebegi yoroba ruokobe omogosori Erikson Muli hoyo sokre kurase klabu kia Bandari tingaki bono klabu ekyo ke gasene kumuperera matekigima aigamega boigo ye klabu ekyo kia Bandari kubeka biarese yo mogosori chinga ki mogosori yo ogakagosori ile klabu kia KCB amune klabu kia Mathare United azira se klabu ekyo gia Bandari chinga ki agochikondane enjera ya yogochikosoria enkoyo hime klabu ya Shabana to gotikaro aseke kaigo klabu ya Shabana nigo bono kia mobwato kiro mogosori Dimbol Omamo kurwa se klabu ekyo chinga kia sura se klabu ya Posta Rangers mogosori okosira sense moye begi yoro baruro kobe nigo nera so kirko batekana no ko chinga kichise ne me klabu ya Shabana chio kogosoria asabona sede me klabu ekyo ya Posta Rangers bwe kosira se liga nense ya Kenya chinga kiboigo klabu ya Posta Rangers okoranga kia muire kambi ye klabu ya Shabana asana indikia nyoro bokote bo mogosoria wegeti ogakosori klabu ya Shabana sama tukama ko mogosori Shemo Dinga oyo sede me klabu ya Posta Rangers chinga ki mogosori yo arachi ko so me klabu ya Posta Rangers chinga ki klabu yo koranga insio bora iwa yesa Momoro Pamzo mega yogo rumono goika kurwase liga nense ya Kenya okoranga kiarrega ne kwero bali boikero go sigwe season yenye mwaka bwechiri bube na mongebere na isano asake gende to korobo saga ni na ali abunentere yamo yoko ene kebuna ngo tingekere ko sikia ye bosio obwe season yenye mwaka bwechiri bube na mongebere na isano mwaka bwechiri bube na mongebere na isano ne machinga kiechecho klabu kia Gor Mahia maiga yomo gosoria Michael Kibwage korokingo yeberengo beigorane muna sitimiensi ya Kenya Harambee Stars ane muna sama mene chani umwaka wechiri ube na mrongebere nenye ye komo elimensi ya Kenya ni komo gosoria yobono aitera bwango ige konda inse ewino ye ne klabu kia Gor Mahia asomo gosoria kosira sensemo yebegia katikati aso ase klabu kia Gor Mahia bunenchera yamo yoko genda koso de klabu ekyo bosi obwe season yenya an mono gotinga semo yebegi ye klabu ekyo kia Gor Mahia chinga kibono mogosore Michael Kibwage aiteren sekonde kurase klabu ya Tusker maiga yogo so kurase klabu ya Tusker na kigosore tia sama tukama ye klabu ya Sofapaka egatibira bubinde bingo mogosore ya gosore tia chinga ki nonya nabo soire me klabu ekyo kia Gor Mahia bunenchire ya mwigo chiko gendera goaka enko ya senseme klabu kia Gor Mahia negati gosene abu negati klabu kia Gor Mahia kia nyore se ichaba goseri abu bunenchire ya moyo kwetinge bosibwe season yenya chinga kika sene kwero beli boikira numuna nagota inkia nyoro bokore bu moigire monne Charles Akonoru mweburuense ya Ghana oyo so se klabu kia bunenchire ya moyo kokolibia sana anda ke uchi kukira klabu go senkinya ni kore nesiko ya kia bugata sama toka mega ime klabu kia Nairobi United na intokora noro nige klabu ekibono kira nirie gosekia nekirie kobe kabiare se iyo mogosori kefa Swani Wanjala kurase klabu ekosira se Liga Division 2 klabu ya South Sea Rangers chinga ke mogosori iyo kogosoria se semo yegeti gatia rekane gosoime klabu ekyo anemono kubatakana nenchera mogosori aberega okolibia chinga ke mogosori iyo abeire gakonyora libagalia bende gosose klabu ya Nairobi United chika kigasene kwe herobeli boikira no bosibwe season yenya na namono bunenchire yamo yoko robeli boikira no kosoi me klabu ya Kenya Police klabu ekyo ya Kenya Police mega yoko butere konda ya mono mogosoria we klabu ekyo chese were nigo bono klabu kia kurwa sense ya South Sudan klabu ya Chuma FC
kia oro kirie kanga yoko nyorese hiyo mogosori yo Chesegwere kurwa se klabu ya Police FC ekio kekosira siligia nense ya Kenya wagi klabu ekio ya Police ngia nyara kokora amoncheli make nemona se kosikia ya chinga kikia rekana kuba tukutaba gosori ya bange kukwana bagosori ya banyara go tukutukura se klabu ekio ngamono mogosori Francis Kahata babere bakutukura se klabu ekio mogosori Kenneth Muguna aba kubatu komene club ekyo ya Police chinga kigase kwero bali boy go ikirana sama mena Confederations Cup egati anda mange club ekyo Kenya rego ko bono maiga yo mogoseri yo Chesegwere kubutare konde ne club ya Police bone club kurwa sense ya South Sudan club ya Jamas kurwa sense yo kero kiriganga yo konyorese yo mogoseri yo bunenchire ya monyo go chikogendra go goseringo ya se club ekyo ime ye club kia Bidco ningobone club ekyo nigo kirusiri kurwa se ama meranio ya Elite Precision Cup ayo agochia agosana gote ya gochucha kabene mambia na libagalia bokoiro kurwa se amone club ya Soy United ningobono agose ningobono amoncheri yo akorirwe kubwatekana ne club ekweruse kurwa se Precision eyo na gote ya bukare yali kwe erobeli boikirano bunenchera ya mejo gochaka season nyabone club ekyo ya Bidco United libagalia bodingo liru yabone club ya Soy United chinga kibi menno bya bwanki bira chikoba buna club ya Kariobangi Sharks kira jikobekana bya mone club ya Sofapaka sigetike utalii grounds ko chakira chinsa inye chamambia chinga kia timu ya Nairobi United jikobekana bya mone timu ya Soy United ko chakira chinsa inye chamambia sigetike Dandora Stadium igo timu ya Bidco United yerusti kurwa sama mrene ya right season Cup ayo akagere gochaka bwango iga haine gati ali mwanchomo digereli hoito radio buna 102.0 FM agende tugwatoka senseme yo ye chigo soli anemono sechikuba chukorna kone bagosoli mense ya Kenya chingaki elige yera somo timoka keigo na nkwera nere bwango iga anemono chitariki emeronge bere chumutenye iga okianda chingaki elige yera chikwera na bene na andake goche kugenda kwimukia chi gose liberere mense ya Kenya chinga ki ama merania yo arachi koba matindi kegima anemono chinga kiagenda sumutimuka asenga kientambe inyoronya mbono mwanchumo ligerelia obo ligerelia meseke gose ko ligerelia ndetukuliri umurobeliga murobelira sembe ogora ukoro kwa basaine chiko sore koreto na inche gocha sore na Geoffrey Ngongo ono murobelio gocha kile tukule Jumatatu gocha kira chinse komicha maragoba aigeto ko na chiko sore buna berega gwate ka kuruchinsemo au anemono imense heito ya Kenya na isiko ense ya Kenya se chiko sore chicheito to ko na chiko sore to beke en campo kabisa torabe toko ligeri chiko sore asobo ime na inde ganda gotobwati ka wetera so subscribe onyare go share na ko like na bogotika comment ya unenchire yamo yokwene kibunango sukatore sobuamo unenchire yamo yokwene kibuna ngosukatore bosio anemono gosira na gotatero morobero igoito bobasaine chikosari na gotio koreto kretu kure Jumatatu gochakira chinse kombinenche Geoffrey Ngongo unenchire yamo yokwene kibuna ebintongo babire buya kabisa gaito gokwana chikosari kurugo ikamashinani twatire gocha igoro toika mpaka nebana machengo mbochinga kibono mwanchumo ligente tobekeliso kidogo asama merenia chan ayo akolekana mense ya Tanzania kubwaterana nense ya Buganda amonense ya Kenya amamerenia chageta bene chitariki bere chumotenyo gatano na gatato na goikomwele chitariki emeronge tato lialingirito kule Jumamosi chumotenye iga ukia use chumotenyo lyo o gatano na gatato imense ya Kenya se finali ya kolekanete asama birene ya chani mwanchumo ligerelia twara mange bunago kolekana anemono chinga kiti mense ya Kenya ya kolibia sana sama birene yugo ikase ebirengo bye chikwata finali asentune tangni asomogano bwengo yo yense ya Kenya ono ama birene yo mwanchumo tegereli na ikomwele chinga kiti mense ya Morocco yaraligwa koba abanyangongo abayana ende mega yokurusi bunyango kurwa sense ya Senegal ya soketi kwa semi finali na gayeti mense ya Morocco kwa sokeria century penalty isa no asisa to semi finali ya gosoleti bwe imense ya Tanzania kubwatakana nobubi bwabu lituko lya Jumamosi etimu yo ya gose ekiminege finali ni okara kwanto kubutu alibera litindike gima chinga kiti mense ya Madagascar
yarekanete korokio buraibwa mapema seta ikaya kianda chinga ki ivari kosa ne timu yensi ya Morocco ose Atlas Lions chinga kipari kurukania se finali ya gosori twasegetigia Kasarani korinde egori yomo gosori Osama nigo ya gosekorwa sobware angebwechi mita chirabe emerongo eneiga ya nekerete timu eyo yense ya Morocco bunango bugori obunyangongo bwe wetera ase obubiwe chigolisa twase ibere chinga ikonye kemeneke arekane kwimukia dibera litindi chinga timu ya Madagascar konyera ndigori yabo ya nyonsiri ya kabere nako reta libera litindi ase kemeneke korenda moseri Osama wetera ase konyonsi kukwaye nigo ararete gukoba ose yararete gukoba igori yekemenekio ya chani omwaka bwechiri ube na 24 kolenginga egatie chigoti chingi ekigima chiabe getwasabamerania iyo nere yarenge gori engia namba ibere ya chete timu yensi ya Madagascar iyo nana komanyiria nyarete kuikorwa sekemenege finali chinga kinamba isato ya chete timu yensi ne ya Senegal mega yo koveterani makaliyo konyonsa ni gori ama sema mune timu yensi ya Sudan chinga kitimu iyo ya Senegal ya rete mega na koveteri makaliyo konyonsa ni gori ama sema na koveteri kemine kwenda senjera ya penalty korende timu yensi yo ya Senegal nigo yarekanete ko yengere timu yense ya Sudan ase penalty enyorumune timu yense ya Sudan nigo yegere tiama igo se ya korta maigere ase chiteka gosama tukanuka nyuma ya mamereni ya chani atara chakabene chinga ke timu yense ya Kenya nyorunga chisegi chirimense ya Sudan nigo chiri chimbe mono echanda ke chia turbani ne meroberio entra egende ebonete ko gende mense ya Sudan ase eligi yense yo igento kia betereti en ekiombe ketene tengo ya saro kongorwa Afrika kia kafu weso negatina korosi ligi yo ya betereti chitimu isana nebera se ligi yo yense ya Sudan go ichamo ko gosoria ka ligi kangi kemeti nyebere unenchere moyo ko yorabo gosori bago chikwenda sama mene ya chana na sebono bachorete ege kosi ekigia chase ama mene ya chani asigia korta maigeria matukanuka busibwa mamerania yo kolendege gakoli bia sana hoikera gosoka igwa che semifinali ndenge ntugetekia sana renga ningune ne timu yoka kurasa rongoro Afrika ya mocha yenyarite goikase che semifinali mega ya timu yense ya Kenya Tanzania na Buganda gosoka igwa se quarter finali se boigo namba inyeni ya jete timu yense ya Sudan chinga kinonya nabo chitimu munana kumanye ya Kenya Tanzania na Buganda jasoka za quarter finali korende timu yense ya Kenya asentune tangani yenyarite goika ase ege kosi nya to ikase quarter finali ya sentune tangani chinga ke timu eyo ya soga tigwa mane timu ya Madagascar mega timu echigwanja na makalia ko nyonsa ni gole ama semo na boigo ko betere ke minane kyo ko genda century che penalty ko rende timu yense ya Kenya se epa timbe ga sire ya penalty ibere se penalty nye se semifinali eso se quarter finali eyo ya gosore tibwe ime yense ya Kenya sigeti igia Kasarani igeti mense ya Kenya ya kole bia sana ge kole ngani ngomuna nero yuki timu yoka se amamene ya chan ya nyarite etaitirike minno kende gionsi ge kole ngani ngomuna ekimene ke Madagascar nigo chanchante makali amune timu yense ya Madagascar kole ndege duro si penalty kole nda se timu chiticha osale amamene ya chanchita itiri gusto ko tabachira ni pitane timu yense ya Kenya iyo ya gosete timu minano bionsi kole ngi ekana makali bibere nabo igogo bwe minano bitatu gekorengani ngomwa ese egati ne bito ya bwete ekamukia boni gati ya bwete ne gyo goita omonyangongo ibono raliti gukoba bwa mamerene ya chani timu yense ya Morocco iyo ense ya Kenya ikurite golia masebosa na ende nyorunge timu yense ya Kenya ngo ya bwate ekadi mbali ese kemina nekyo chingakiche finali yeke menekyo ya chani umwaka bwechiri ubenda 24 omo presidente kwa ikombegeta netengo yengima enko yo sensengima Gianni Infantino no alenge gati abantu beketa sigati ya Kasarani unenjire moyo kwa endra koligeria ama merania yo ya chane chinga ki aika omweli mense ya Kenya Infantino kubatika no ikakwa yemense ya Kenya ni kwa bwa tukete chi shilingi chi milioni 50 mo munenjire moyo chikwa gacha eketikira jiko sira ensemo yebie wana namuna chitaranda chabana bake senko yo chinga ki kiraje kwa gacho sensemo ya Machako subdenchira mayo gosira chigo sori mense ya Kenya gorengina nigende ketege tambo kergete kia sana iko asama menene gachan aba gosori abange mbarekana korokingo yebirengo bigoro na kumanya bukara mo gosori manzuro kwara nigo asweta se klabu ya KCB
no korokana gose klabu kia Nairobi United no korokana kwa ni gwache tamega ye klabu ekyo kia Nairobi kurigeria nchera gose ya timu ya Kenya Harambee Stars na boigo twara bagosore buna Brian Kibwage oyo sasa klabu kia Gor Mahia igarigeri gwetera sama mirene ya chani umwako bwechiri bube na murongebere nainye na boigo tari kweba omo gosori Ryan Wesley Ugam oyo rokingo yeberengo bigoro na nemono ko biga tie banyonsi baya sama mirene ya chan ase timu ya Kenya chingaki aye kwenye timu ya Kenya kwenye rubu bi utari boke omogosore yo niko arekane ko meruo matene birabu ebinge sana igatia bikrabu kia Gor Mahia ibirabu ebinge biarekana ko meres mate obokori bo mogosore yo okokosa dia sabone klabu ya Tusker United enyorum no mogosore iga Wesley Ugam negatia banyonsi baya be season Elias Liga nensi ya Kenya menga yo mogosore yo gokora namba isata banyonsi baya se Liga nensi ya Kenya ne chigoli 15 enyorum no mogosore ga nyoltoro goma se egepindi gose ase emetienyi igosabe gete aberte zikase ke kemetinye tato na ndake kwirana sentonde akabiri Liga nensi ya Kenya kurende tacheti ko nyoraneti asobwango chingaki akorete namba isato mega yo mogosari Moses Juma oyo soka kurwa se klabu ne gia Kakamega Homeboyz agaso ime klabu ya Dynamo Power simense ya Zambia namba igo mogosari Emmanuel Osoro kurwa se klabu kia Nairobi City Stars oyo so ase klabu wosinero so ase ense ya ne ya Tanzania bune gose ya Zambia bune nchire mogosari ya engoyo yaje chingaki mogosari bigalinge namba ibirasa banyonsi abaya bali barekantu kutware ngoye biro igo bono mogosari Wesley Ugam negative mogosari bakoli bya mono asama menenio ya chani umwaka bwechiri ube na merongebere nainye aye iko mwelio ime yense ya Kenya na boigo kubwatana na monense ya Buganda monense ya Tanzania chingaki mogosari Wesley Ugam agendete komerwa matene birabu ebinge sana tali kurwa soro ngorwa Africa buka kolende neba gwikira nebi irabu kurwa se orogongo ruwa boraya negative osali banda bange barekana ko libya sama meranio igaya chan oyinyurubuna ba amamerani nigetomo elio nigo aro mogosari Breno Mondi yorumo goalkeeper kwa timiense ya Kenya uyase bono oso ime klabu nekia Gor Mahia kurwa se klabu ya Bandari omogosari yo nigo arekana ko yebuguli timiense ya Kenya nemono kubwatika nencherare ko lebinto biaye se akonya etimu yo yense ya Kenya se ogokora bia se amamerania yo achani umwaka bwechiri bubere na merongebere nainye ayo aikomo elio mense ya Kenya negatia bagosari abangu mwanchumo ligereria ba nyara gokora bia sama meranio achan yo mwaka bwechiri bubere na merongebere nainye kobeke semo na yo ye timu yense ya Kenya na nemona sama merani ya chana bono tiga nkorusia bumwancho morigereria nkobeka se chiligi au chinga kibono chiligi buna chiri cha Gorbolaya hime ye liga nense ya Abongereza eligeri ya German Bundesliga eligi ya Hispania nchanya litekwira na bwango iga chinga kinonya nabo chitimu au chiarekane kokoli bijane chinde abande bagasene gwetera chinga kichinkongu anemono chinga kingukwana muna boniga igo omwanchumo ligereria chiligi ncheira natemetinga timu ya support nereri na endenga kia koletigo ikira boniga eligi nensi Abongereza nyera nakini okoranga abantu bangere chialisa changere goita abantu kubwatekana nenchera chitimu chiabo chigo koli ebintu byabo igo bono omwanchumo ligeri chitimu onche tingia bosibwe season ya chaka chinga kichitimu charekana kubeka biara chese chabagosori ngukwane bilabu bune ya Chelsea klabu kia Manchester United iklabu kia Arsenal Liverpool klabu kia Manchester City gati bilabu binde bingi benyar chese chabagosori ya korwa se chitimu nyime season traja kana kere season igagandete na echire yo korna konia bagosori ekagere wika mweli bwango iga ime klabu togo chakurwa se klabu kia Arsenal klabu kia Arsenal kerekana kura bagosori ya bange sana anna ke kwe tinge bosibwe sesoni enya chinga kia chaka ngokwanera aso ngosengo kunera igoro tu ime club ya Arsenal ngenyora obokore bo mogosori Victor Gyökeres kurase club ya Sporting Lisbon boyo kenyora obokore bo mogosori Perechi Enze kurase club ne ya Crystal Palace chinga kibo kenyora obokore bo mogosori noni Madueke higatia bosori banda bange asamo sori maduka kurase klabu ya Chelsea boyo kenyare obokori bu goalkeeper Kepa Arrizabalaga kurase klabu ya Chelsea
klabu ya Arsenal ime klabu ya Manchester United ikianyora hobo koledi bomogosore Brentford be umukurase klabu ya Brentford ikanyora hobo koledi bomogosore kurase klabu ya RB Leipzig Benjamin Sesko na bego mogosore Matheus Cunha kurase klabu ne ke Wolverhampton Wanderers ikasia bogosori banda bange klabu ya Manchester United ikianyora ime klabu ya Chelsea klabu ikianyora hobo koledi bomogosore ya Pedro Neto kurase klabu ya Brighton ikanyora bakole di bomogosori Leandia kurase klabu ya Ipswich igatia bogosori banda bange ikanyora mogosori bakole bwa yo mogosori Gittens ikanyora bomogosori ya ose abogosori banda banga banyara gosose klabu ya Chelsea mnenchire yamo yo wetinge bosibwe season ime klabu ya Manchester City boigonkia rekana gutingia obo gose klabu ege gose kikiapo bosibwe season yenye mwaka bwechiri bube na 2025 mwaka bwechiri bube na 2025 ensemo na yo hebirabo ebyo bono kubwetekana bagose bagora bone season ya chaka bene chikisa to chetire kesa usimipirete ya bose liga ya chaka kulende ebirabo mbiro bado byarekane ko kolibobe ase season ya chaka bene neba maiga yo gukora oso kugora bagosoria igatia bone club ya Manchester United neba maiga yo konyoro bubwo weekend yeta iklabu ikia maene mega yo gweteranse chimilion pound wetania chimibere bono amaene ngera koribu yege kweteli gumna niko Kenya reto bubwi obo abo botangana seke ekemino kyabo gatatu naende obuwi bokurwane sege kima bwechigolisa to asebere chinga kwa kumya kana mneti mnya Brighton and of Albion ikolengani wangna SMA yabo yebo saga ni ale atango kwa na mawasiri Matheus Cunha ngo kwa na Brentford mbeumo amono mawasiri Benjamin Sesko obuwi seneshi ningi chimilion pound chimibere ase mino wosese mino bionso bago soide ase season yega gese chaka nigo enseme yo bosaga ni anyore chigoli bere chuka korenginga etimu ya Manchester United ne negatichi timu chika sane wetera chinga kichinkong chia enseme yo ne ba mega yo kugora mega yege kosi ekyo wetingia anda ke tukakanga kolibia ama ene klabu ya Manchester United ase bono niko kikase ne wetera chinga kichire chinko ngika tibira bupinde bwetera chinga kichingo ne klabu ya Manchester City ase bono ase kende te wetera chinga kichingo mega yo ko ne klabu ya Brighton and of Albion ase ke mino kyabo ke ikendi eta igati hiye emejane de menge wate klabu ya kichinga kinonya na boto roche mogosori Rodri ayeso getina ko genda ko ikeli kegema kubatikana maboli abantu bakumoboli buna anda ke ukwena kwaye nguche kokonya konenge ke klabu ya Manchester City korenganere ni gatatenga ere asukure na kwaye taro chinga ere Lionel Messi ke kora ase chitimu chinyinge ensemo yo konyonsia muntu ora bekera ko semelino mo se Lionel Messi korendera tabrenga ne midfielder na ndimo kunya kumubikira magoso gose ko semelia ko igoromo no ko bwatekana nenchira abirega ko gosoria sekelia tabiruna club ekibono nere buya kegendrere kobe kumo kia bunenchira yamo yoko olike machibu ama chinga kichi club ya Manchester City ni okia mugwato kiro mogosori Manuel Akanji ko chase club ya Inter Milan ne asenchira yeli kabeza unenchira yamo yoko mugwato ka mogosori yo enyorumna club ya Manchester City nkia mugwato ka omogosori nere Kevin De Bruyne ko chase club ya Napoli sikorendenga ogosoka kwa yanda ke kwa rekane koleta obokungwa se club ya Manchester City chinga kikasaine wetera chinga kichinga bunechi ga ime club ya Manchester United club ya Manchester United kia bagwato ka bagosori abangi katia bona mogosori Alejandro Garnacho so se club ya Chelsea bago kama gwato ka omogosori nere Jadon Sancho oyunga getenga o kagere goso ime club ya Aston Villa senchira yeli kabeza omogosori Antonio kagere goso se club ya Real Betis senchira yeli kabeza omogosori Marcus Rashford so se club ya Barcelona ime ya Hispania senchira yeli kabeza igatia bogosori banda bange basa okura se club ya Manchester United igatia bonande no mogosaga ni Rasmus Hojlund yo sokura se club ya Manchester United nero o nyari gutore chinga kichingu mi club ya Manchester United ke club ya Manchester United negative bila upiga seni wetera chinga kichingu wa liga nensi ya Bongereza ke kolengani winjere kali ko bagwato ka bagosoria bado ngeretingi kabisa bosibu season nya bono chinga ki ayagendete hime h league o ime kambie club ya Arsenal bono nainde nga ogwa kugwachira se kambie club ya Arsenal ikunyurunga neba mega yogo ikorwe kimino kia buigora maragoba egolia maso ne club ya Liverpool kubatikana ne kuitu kwa bona ni club ya nyore ogwa kwa chinga ki omogosodi Saliba anyorire
orogoma chinga kino nyana bo mogosori yo omwiburu wensi ya Bufaransa tuguturuisi ko yege ko sigie timu yensi ya Bufaransa bosibwa mamera niyo kuligiri bagasa kombe nekia World Cup me club ekibaragia Arsenal mogosori nere Bukayo Saka na nyororogoma boigo no gwa ko chase ko sigie timu ya Arsenal bosibwe season nya yo mwaka bwechiri bubere na merongi bosibwe chinga kesi season iga ya chaka yo mwaka bwechiri bubere na mongebere na isano mwaka bwechiri bubere na mongebere na isano nemo ime klabu nekia Manchester City tokorano omogosori okosria sensema yo goalkeeper mogosori Ederson ni gakero sa kurase klabu na so se klabu ya fana pache chinga kibone klabu kyo hoboigo kiga saine kwerera ese yo mogosori be klabu negia Paris Saint-Germain kurase se ya Bufaransa mogosori Donnarumma oyo kosria sensema yo goalkeeper maiga yo kosinyana no gotene be klabu ya PSG chinga kyo mogosori yo akagero so se klabu ya Manchester City ke kosria se liga nense ne ya Bongereza ni gobono e klabu kyo kia veire geko mo digere sana mo sere Donnarumma mudenchera mo yote kwa ase e club ekyo ne gia Manchester City me club gia Arsenal kia mo bwatoka omogosoria we club ekyo omweburuensi ya Ghana mogosori Thomas Partey yoso se club gia Ferralian na ndake e club ekya Arsenal ne bamega yoko baleta bogosori na babusuba mendi mege kosi ekyo andake nga ensemo yege tiga tibareka ne kuengerwa kidogo se amamerani ye liga nense ya Bongereza kati ye binto binde vinge byagende kuna e club ko liga ya sense me ye chingoma to liga me club ya Chelsea mosalia ndiap ni ganya litoro goma chinga ki cheke mino ke liga nense ya Bongereza kati timu ya Chelsea ne timu ya ne ya Fulham ditukule Jumamosi igento kebe terete bono e club ko liga lienjera krachie konyora nsemo yo busaga ni atingibwe ekolenga ni ngumna kwenye keri como watoka homo gosolia nere Nicolas Jackson wa Chelsea club ya Bayern Munich asenjera ili kabisa kurendenga maiga yoko manye club ya Bayern Munich una e club ya Chelsea nigo kia moganetio mosere yo Nicolas Jackson mu burbense ya Senegal ko irana go Chelsea club ya Morioka korende mosere ni gagende go sinkira ngo tamabuna erega ya no soko chime ya Paris Saint-Germain bunenchere go sego Chelsea club ya Bayern Munich ge kosera se liga nense ya Bongereza bunenchere ya bo Germany bunenchere ya mo yoko na nenchere ya ko sorengo yo chinga ki omogosere ya gende go singera buna ime ya Chelsea bo gimabono wa mokungire ko patikana no ko gukwa basaga ni abangi me club ya Chelsea ese club ya Arsenal club ya Arsenal kia mabwato kira mogosere Reece Nelson go Chelsea club ya Brentford club ya Arsenal kia mabwato kira mogosere go Chelsea club ya Brentford bunenchere ya mo yuko choko gandra gochia kogosoria enkoyo ya se club no nyana bo to kwa na sense me yoko na konya bagosoria to ko bago kwanera igoro yoko so ko mogosori Alexander Isaac me club ya Liverpool chinga ke club kia verege korigo bakore bo mogosori inera koroke ganga kigima yoko so se club ya Liverpool korwa se club kia Newcastle United asilingi milioni mia ya mona meronge tato gorenginga negati ya abagosori bagoruchi basigoro kigima se transfer window iga ego chigo ikomo yali bwango iga chinga kemo osiri so se club ekyo omo wiboro igwense ne ya Sweden kolendo bwate chi Emelia ya sorongorwa Africa ande mona sense ya Eritrea na nyoro kurangiligwa gocha sege kosi yetimiense ya Sweden chinga kinonye nabo okurangiligwa kwa liberality ndi chinga kimwegelia mone bwe timu eyo aboli bunga kikurangilia mo osiri Alexander Isaac gocha sege kosi yetimiense ya Sweden kolende mo osiri tanya gotokase amaigilia senga kientambe inyorubna enga timu ya Newcastle United yale gosa gocha sense ya South Korea na nemone bunenchire ya wajiku yalika ni bosibwe season yenye homo osiri tachetina gekosi yetimiense ya Newcastle chinga kinonye nabo abere sikukuru ase ekemine no kilige nense Bongereza club ya Newcastle United ingira bage como tume kama no mogosori yo Alexander Isaac chinga ki agiakero kwa ili benda kwa sababu nerega atagete ko sogocha se club ya Newcastle United na so ime gocha se club ya Liverpool na so ime club ya Liverpool mwali bwe ikelia chinga ki mogosori bono arachi ko bomosaga ni bobo semelia se club ya Liverpool egatia bogosori banda bange bari me club ya Liverpool ekolanga ni club ya tingu kigima chinga ki aleto mogosori Florian Wirtz ekaleto mogosori Jeremy Frimpong ekaleto mogosori Hugo Ekitike igatia bogosori banda bange baswa se club ya ne kia Liverpool posibwe season nyena barreka ne okoli bia sana ekolanga ni mwamna omogosori Hugo Ekitike na orgetingo yebirengo begoro na ndake kubatukana no korokingo ye birengo bigoro bono omogosori yo nanyorte okurangari gukwayo gotangana ase timu ya France ya bantaba nene chinga kyo mogosori yo aire teli bagalia yeri omogosori Ryan Chaki oyo onyorete orogoma
sebono arachikwera libagalia mogosori yo bunenjera ya moyo koliga chikulia timu yense ya Ufaransa bosibwe bimineno biabo bigo chikocha bieke mineno kyokoligiri bagase kombe ne kia World Cup yo mwaka bwechiri bubenda 2025 ine gatia ebintu binde binge andake dose koliga lia sebi minane byo bya ogoligiri bagase kombe kia World Cup chitemo oncharangrete bagosolia ase timu yense ya Bongereza nero nkolo enginga egoseta banta bange kigima kubatikana nchiro moigelia Thomas Tuchel arangrete kosikia ebosibu amamera neyo timu iyo yense ya Bongereza yabatigeta bose yabange sana isiko timetinga esababu yabagoseli yabange babo babere bakoboli bwanga ninki batigere isiko igati yege kosigari kiarangretiwe is ime ye timu yense ya Bongereza bosibu amamera niyo koligiri baga ase kombe ne kia World Cup yo mwaka bwechiri bubenda 2024 megate bose batigete sukuru ase kosi ekyo ngamono mogosari Cole Palmer wekera pugia Chelsea hoyo tigetu isiko gugwano mogosari ebuna nere Trent Alexander-Arnold tigetu isiko yege kosi ekyo timu yense ya Bongereza igati bogosari banda bange gugwano mogosari Harry Maguire tigetu isiko igati bogosari banda bange batigrisiko yege kosi ekyo timu yense ya Bongereza asensemo ya yo mogosari Jude Bellingham boy gotigetu asike kosi ekyo yense ya Bongereza kubatekana ngorengana norogo moruo omogosari yo atuara ase timu yense gosase club kia kosere ase liga nense ya Hispanic club kia Real Madrid chinga kimono mogosari yo abegati ya bagosoria batigres ko ye kosigie timu yense ya Bongereza gati bagosari bali mwegelia Thomas Tuchel anyarte korangelo chase kosigie timu yense ya Bongereza ngamo no mogosari muna Gerard Bowen akarangalia mogosari buna babo omogosari Barnes akamogorangalia mogosari ya bwe klabu nigia Chelsea Reece James chingaki libaga li mogosari Trent Alexander-Arnold chingaki boigo amorangerti omogosari ya bwe klabu nigia Nottingham Forest Morgan Gibbs White igatia bagosari banda bange barangiriti kuchasege kosigie timu eyo yense ya Bongereza bosibwa mameranyo ya okoligia amabagasege kombe kia World Cup mwaka bwechiri bubere na 2024 mimensi ya bo Italia club ekyo timu yense ya bo Italia nyarangilia bagosari au babwatani wasege kosigie timu yense ya bo Italia ngokwano mogosari ya bo club nekia Inter Milan mogosari de Marco kosira sense mayebegi negative bogosari barangeti kuchase kosi ekyo omogosari ya Ricardo Carafiori korwase club ya Arsenal negative bogosari banyorte okorangeri kuchase timu yense ya bo Italia boiga sense mayegeti gati korwase liga nense ya Bongereza mogosari Tomori korwase gosetunari korwase club ya Newcastle United nanyorte okorangeri kuchase geti kosi timu eyo yense ne yabo Italia me yabo Hispania club ya Chelsea kenyorte omo esoma ngayo mogosari Marc Cucurella korangeri kuchase kosi timu eyo bosio wa amameranyo yo koligiri baga ase kombe ke World Cup mwaka bwechiri bubere na 2025 nemo ime boigo togo kwanda sebinto binka bune bibono club ne ya Fulham ase chiro korna konia bagosere chinkuma kya nyorre okoigwana gyo konyora obokori bumo sagani bwe timu ya Chelsea mogosori Tariki George we miaka emerongebere ase shilingi chipaundi emerongebere nebere chinga ki club ekyo kia nyorero bokori yobu omogosere we club ya Chelsea buna nakomanya kanchi na sose club ya Inter Milan chinga kia Aston Villa kia nyorere okoigwana ne club kia Liverpool buna nchira ya monyo konyoro bokori omogosere Elliot senchira ye chi gose senchira yokumogora buna nchira ya mo yoko monyora senchira yiri kabeso shilingi chimilioni chipone 35 hikatia bagoseri banda bange chiki klabu ya Tottenham kia iwana na mone klabu ne ya Paris Saint-Germain konyora bokodibo mogosari Radamel Koromwani senchira yeli kabesa omogosari yosira se klabu ya Tottenham Hotspur bagi klabu ya Brentford bunana kumanyange nyora senchira yeli kabesa omogosari Reece Nelson kurase klabu ya Arsenal chinga kiboy klabu kia Manchester United kia nyorre obokori bumo goalkeeper Sine Remens kurwase enjera ya moyo chiko tingiense moyo goalkeeper
shilingi milioni paundi 21 chingaki omugolkipo yo aserime club ya Manchester United negati y'ebintu binde binge bigendete gukorekana ase chirio korna konia bogose bosibwe chire igosiekerwa nyuma tutara ikyo mwali moroberi tubwa basa ne chigosalimia radio buna 102.0 FM aso mtandao ito YouTube ntuko bagokwanda mwancho morigereria abaigeria ao babire bagotigwe mirimo yabo bene na kubulga chingoma mega yego takoli bya sebimine no ngojfanira omwegerio kabero omokoro gwetimi ya Manchester United oreguna soja na nyarete kwa boli bene chingoma kurwa se club ya Besiktas Costa Liganense ya Belgium mega iyo mwegerio yo gosinyo kwena chali bagase kombeke UEFA Conference League nigobone club ekyo kya morality komoguta omogosere yo bene tingaki omogosere yo asinyo kwena chali bagase kombe kya UEFA Conference League na nemono kubara kura sama merenia nospi yele ya obonyangongo bwa bolaya ime ye klabu ne ya afana pase he club ekyo ngia ikera kuigwana go kotika goseyo ko buatoka okoigwana kwa ena ko rekonda mono mwegelio kabere klabu ya Real Madrid mokoro oige klabu ya Chelsea ne klabu ya Manchester United ne klabu ya Tottenham omogosere Jose Mourinho aiga mega boy ko nere gotakoli amali gotakoli bya sama ameranio ye liganense yo ikosese club ekyo ya fana pache ime klabu ni gya Leverkusen omugasole ronkia moguta omwegeria omonene bwe club ekyo kokabiro mo egerio mo club kya Manchester United waigo kabire omwegeria bwe club ya Ajax Amsterdam Croasense ya Netherlands waigo oromo berwensi ya Netherlands omwegeria Erik ten Hag aiga mega yo omwegeria yo gosinyo nyarobo bwi AC Milan aberega kogoseria se ligi NNC ya Germany ase omwegerio yo achire minno bitatu taranyara bwi bwende bwensi nigo bono kubutukwa eko chansanke igomega yo mwegerio yo kubetereriwa makali iyo konyonsa nchigoli 3-3 amone klabu kya Werder Bremen kurwa se liganense ya Germany gekolengani ubune klabu ekyo nigo kya buate ekadi embali ningolengi ngomwancho mo ligereria nara yo twabwate gwikerabu lero ase omorobere tuba basa bechigosari angwakera bonsi pi bali baikirania omorobere iga elio ugochera ya masemo bali bane kuno morobere ugochera sembe asenjera ya masemo ngorengi nga komera nali tukolie Jumatatu eikegocha nigera bebuya na inde ngukwa ndibo tegeli borobuya kolenda sebono nyambono kuligeria omorobere kuba basa ne chigosari onomorobere ugochera kali tukolie Jumatatu gochakera chinse ikomicha maragoba asitugo twara chiteke meronge nene isano weekend se moto kwa na chigosari cheito himenense ko yense ite ya Kenya ite ne gongoro kwa Geoffrey Ngongo gende gotobwati woka se mitandao yeito yekerero mbia mono.